Terve kaikille! Minä olen Anastasia Afanasjeva, olen karjalan kielen opastaja. Tänä päivänä myös rupeamme kirjoittamaan Sanelu Livikse. Tekstin myös valitsimme Piotr Semenovan Päi puhtas järven maassa. Esimerkiksi minä luven tekstin kogonak. Kaikis enimel maassa mielitti On Onnoako se oli vielä opastajan peria. Opas mokyev Maksim Yaakovlivich vedi matematik ku aviende sejmendeh kloa sahsuote. Haioli masan cloosan yohtajan nukai kolme vuotu. Maksim Yakovlivichan selitamiset masha kerras ottipiakh. Maksim Yaakovlivich pooksuh kuchimashua cloosan eda chwastomah libloasulava laski mach za doatso. Andukizen i kaskew. Sane le toy nakuerdu. Turkia on eilen tänä päivänä mitä. A Mašala pano viidosen. Maxim Jakavljevič suvaitsi Mašoa ja puoksuh kehitti hendu. Seitsemän klasan lopettu, sinul pitäis mennä jälleen opastumaan Petroskoille opasta ja opisto. Mašal ei suonnu jälleen opastua. Hänellä pidi etsiä ruodua ja mennä omoa piedu syöttämään. Nykyi otakkoa kirjoittimme ja bumoagat rubiemme luven joga virkehen erisemme. Kaikis enimel mua mielytti matematiekku. Kaikis enimel masoa mielitti mielytti matematiekku. Onnuakko se oli vie opastajan peria. Onnuakko se oli vie opastajan peria. Onnuakko se oli vie opastajan peria. Opastai Liu Gilajne Nurimies Mokkev Maksim Jakovlevich, Vedi Matematiką, Vende Seychemende Klausa Sachsotė. Opastai Liu Gilajne Nurimies Mokkev Maksim Jakovlevich Mokkev Maksim Jakovlevich.

Maashan Kloasan johtajannu kai kolme vuotta. Hän oli Maashan Kloasan johtajannu kai kolme vuotta. Maksim Jakovlevičan sellittämiset Maša kerras otti pieh. Maksim Jakovlevičan sellittämiset Maša kerras otti pieh.

Либо классу лаввал ласкемах задуаччо. Максим Яковлєвич пооксух кучу й машу, а клоаса не тих, вас томах, клоасу лаввал ласкемах задуаччо. Анда у кядех озутанду кеппізен і кескав. Анда у кядех озутанду кеппізен і кескав. Sanele toine kerdu. Tuhkiev eilenänuh vie nimida. Sanele toine kerdu. Tuhkiev ei elleänuh vie nimida. Amashale panov viidosen. Amashale panou viidosen. Maksim Jakovlevič suvaid Tšimašovo ja puoksu kehitti hendu. Maksim Jakovlevič suvaid Tšimašovo ja puoksu kehitti hendu. Maksim Jakovlevič suvaid Tšimašovo ja puoksu kehitti hendu. Seitsemän klasan loppiettu sinul pitäisi mennä iälle opastumaan Petroskoille opastajopistoon seitsemän kloasan loppiettuu. Sinul pides mennä iälle opastumah. Petroskoille opastai opistoh. Seitsemän kloasan loppiettuu. Sinul pides mennä iälle opastamah Petroskoille opastai opistoh. Mashal ei suonnu iälle opastua. Masal ei suonnu ielle opastua. Hänellä pidi etsiä ruodua ja mennä oma piedu Hänellä pidi etsiä ruodua. De mennä omaa piedu Hänellä pidi etsiä ruodo, de mennä omaa piedu syöttömeh. Nykyluven tekstin vie kerran työvoite tarkastua. Kaikis enimel mašua mielytti matematiikku. Onnoako se oli vie opastajan perja. Opastaja liugiläinen nuori mies Mokkiev Maksim Jakavlevich vedi matematiikkua viiende seitsemende klassah suote. Hän oli mašan klassan johtajannu no kai kolme vuotta. Maksim Jakavlevichan selittämiset Masha kerras otti piehä. Maksim Jakovlevich puoksuh kukkui masuoa klaasan edä liba liipa klaasu laval laskimaa, zaduattua, kädeh ozutandu keppisen ja käskey, sanele toine kerdu, tuhkiev ei ellen denuh vienimida. a mashale pano viidozen. Maksim Jakovlevich suveitsi ja puoksuh kehitti händu. menn klaasan lopietu, sinul pidas menne ieleh opastumaa, petroskoile opastai opistoh. Marshall ei suonnu iälle opastua. Hänel pidi etsiä ruodua ja mennä omua piedu peres voitte löydä tekstan internetes dat tarkastua vie kerran. Pasibo teille, kun työ meidän ketään sanelu Livikse. Kaikki hyvää.